Makinamız 5530-DZ. YK-5530-DZ mekanik zikzak makinesi. Tekrardan belirteyim. En önemli özelliklerinden biri büyük mekik olması bu makinenin. Ekstra kalın dikiş yapabilir. Makinamız mekanik. Dizlikle ayak kaldırma. 8 milim ve 10 milime kadar çıkarabilme özelliği var bu makinede. Direct driver. İğne pozisyon özelliği var. İğne yukarıda, iğne aşağıda pozisyon ayarlayabilirsiniz. Hızını buradan ayarlayabilirsiniz. Devrini buradan ayarlayabilirsiniz. Duruş pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle hemen dikişini görelim. Işık modu var. Yer ışık.